Жалғастырайық, енді тәжірибелі танымал топтарға кезек береміз. Ортада Қазақстан инновациялық және телекоммуникациялық жүйелер университеті қазиету құрамасы Орал. Әдемі ұрғақты біздің әуенді тыңда. Өзіңе ыңғайлы өмірде жолды таңда. Бұл қазиту Орал, қазиту Орал. Жайдырлы жайдыр жабытын баса баға. Асыға күтері мейрамды әрбір адам. Шабытты маусымға басамы жаңыр адам. Бұл жайды манайы, бұл құлдым тұл әдемі. Жайдарлы жандарды жинаған өзің мейрам. Қазиту? Асыға күтері мейрамды әрбір адам. Шабытты маусымға басамы жаңыр адам. Шайдарман әлемі, бұл құлдырды әдемі. Шайдарлы жандарды жинаған біздің мейрам. Хай! Қайда қай? Қазаққа қазақ қай деп амандасық. Қой? Ерте кезде қалай амандасқан? Ерте кездің өзінің сөз саптау қандай болған, сөз қорғандай болған. Қарапайым шаштың өзіне сенің шашың жан баспаған Жапандағы қарорман деген. Ой, қазіргінің сөзді қорғандай. Мысалға, сен мынаның шашына не дейсің? Тема, брат. Сын. Көзге не деген? Сенің көзің деген түпсіз терең тұңғиықтан жаралған деген. Мен, мұртқа ше, мұртқа не деген? Мен қыз туралы айтып отырмын ғой? Қуасың. Қуамамын ғой. Pretty woman walking down the street. Pretty woman. Kind of like to me. Pretty woman. Жігіттер, мен күйге шығайын деп жатырмын. Айбар! Жіберші! Гүлдана, біздің махаббатымыз ше? Айбар, сен түсінбейсің. Анеға сүйе, хан сырандыре дегенде, қалай түсінесің сен? Мен өзімді түсін алмайым, сен аудырмасы қалай, сиқай? Сиқай дейді, анау атын жатты болған ғой анын. Таныстырайын ба? Қой, шеше. Шеше. Гүлдана! Сен жыландан қорқатыныңды білесің бе? Әй, олар сол жыланды жейді ғой! Келетір! Гүлдана! Әй, олар тек 4 сағат ұйықтайды! Рақатын ай! Гүлдана! Әй, білесің бе? Ол жақта тек қана бір бала дүниеге алып келеді! Ол жақсы ғой! Жігіттер, менде авион бар. Авион? Міне, Исландиядан. Не авион? Исландияда. Әйел алсаң? Мен әйелім бар ғой. Айына 5000 доллардан беріп тұрады екен. Қанша? 5000. Кеттік. Сен әйелім маған сақ өтінді. Давай. Қанша? Саған да әйел керек пе? Жүр, мен саған әйел дайындап қойдым. Не істейсің қазақтың қызын? Оған үстіне ақша төлеу керек оған. Мынаны қарашы, мен саған айына 5000 доллардан беріп тұратын. Қолыңнан ұсташ. Былай қарай жүресің, нәрет тіке. Такси ұстайсыңдар да басасыңдар мына жаққа қарай. Көріңдер ме, осылардан осылай құтылмасаң болмайды. Өз қызымыз өзімізде қалсын. Қазиту жалғастырамыз. Таусылып барамыз, жол серік болайық. Сіз қайда барасыз? Жалғастырамыз. Йога жаттығында болған бір келеңсіз жағдай. Денемізді бос ұстап, аяғымызды басымызға дейін тегіземіз. Тегіземіз. Сіздікі сәл тимей жатыр. Кім? Жақынырақ кішкене. Тағы да тегізе береміз. Бар күшіміз салып тегіземіз. Ондай қатты тегізбейміз. Негізі мен стажер едім ғой. Айтпен шынай! Жалғастырамыз. Мүлдем абырой жоқ әкім. Алло, Талғат Балдат жина мені 97-лер жүріп кетті! Махаббатты арманда.
Экспресс-холл маусым ашар билет сату орны, яғни кассаның алдында болған бір келеңсіз жағдай. Аха, кіре беріңіз. Қош келдіңіз. Мен билетімді алып қойыңыз. Билетіңіз. Сіз 5-ші орын, бара беріңіз. Аға. Аға. Ал. Билетіңіз. Давай, кәдім, бәріміз бірге билет алып кеттік. Хоп. Халя. Хоп. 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 Билетіңіз деймін. Мен білмесе өлем бе, отырып алған ғой, не істеймін. Ей, маусым ашарға кіретін кәдімгі билетіңіз, қағаз билет. Айтпайсың ба, дұрыс, міне билетіңіз. Міне билетіңіз. Сіздің орныңыз 16-шы қатар, 27-ші орын. Мінекей. Білем ғой. Ей! Ей, не істедің сен? Ей, не мына мынтыңға сатып алған билетіңді? Жоқ, сен. Жоқ. Айқайлама маған. Жоқ. Айқайлама! Сен кімсің сен сондай? Жағаласпа маған. Жоқ. Жағаласпа. Таза? Кімсің сен сондай мен билет сататындай? Тексерушімін мен? Тексерушім сан куәлігіңді көрсет бол. Куәлігім. Адам билетін жетті. Мінекей куәлігіңіз. Мына сен ғой да? Мен. Мына саған керек. Жалпы достар, Жайдарман, Әскербек, ау, бір-бірек ауыз сөз айтып берсем бола ма? Болады? Жіберіңіз. Жайдарман, негізі маған осы өмірде өзіңнің бақытыңды, өзіңнің өмірлік серігіңді табуға көмектесті, сондықтан да Гүлдана, ешқандай ойынсыз мен сені Мен сені қатты сүйем, менің өмірлік жарым болуға қалай қарайсың. Рахмет. Рахмет, Жайдарман. Дәл осындай бізді бір отбасы қылғаның үшін Жайдарман саған көп-көп рахмет. Және де Есінаға. Сізге де көп рахмет. Бізді дәл осылай, дәл осы сахнада тұрғанымызға және де Есінаға сізге өзім атымнан арнайы Башқұртстан үшін рахмет. Татарстан үшін рахмет. Татар қыздар үшін рахмет, Есінаға. Болмай ма? Есінаға. Қауға қадал. А? Айта беріңіз. Не үйттің? Мына Жайдарман негізі жер. Қасиетсің бе? Менің жүрегімнің бір бөлігін алды. Және де қаншама ұйқын алды. Өкпе, бауыр, асқазан, нерв бар ғой. Болды, болды, жарайды. Есінаға, есіңізде ма менің ең алғашқы ойыным? Жоқ. 2012 жыл жартылай финал жалындап тұрған жасыша мен. Есінаға. Кешір, жоқ. Мүлде есіңіз жоқ па? Жоқ. Пока есен. Асыға күтеді мейрамды әрбір адам. Шабытты маусымға басамы жаңа қадам. Бұл жайдарман әлі, бұл қудың көрі. Жайдарлы жандарды жинаған біздің мейрам. Ауыр. Қазиту құрамасы Қазақстан инновациялық және телекоммуникациялық жүйелер университеті басшылығына алғыстарын білдіреді.